Armastus on kui mandala, mida kujundame enda sees. Ükski joon ei sünni tühjalt, ükski värv ei tule ei millestki. Hellus annab talle soojust, siirus joonistab esimese joone. Tänulikkus lisab talle valgust, kaastunne õpetab südant hoidma. Ehedus annab talle sügavuse, intiimsus avab peidetud kihid. Austus jätab ruumi hingata, et armastus ei muutuks omamiseks. Ja piirid annavad talle vormi, mitte selleks, et südant sulgeda, vaid et armastus teaks oma kuju, oma väärtust, oma sügavust. Nii kannab iga inimene endas omaenda armastuse mandalat. Kõigest sellest, mida ta on õppinud, kõigest sellest, mida ta julgeb anda. Ta kannab oma värve, oma varje ja oma valgust, oma vaikust, oma igatsust, oma viisi öelda ma hoolin. Ja siis ühel päeval kohtuvad kaks mandalat. Mitte paberil, mitte täiuslikus ringis, vaid kahe inimese kujul, kes seisavad teineteise ees. Mõlemal oma süda, mõlemal oma piirid, mõlemal oma värvid, mida elu on neisse maalinud. Üks kannab hellust nagu valgust, teine tänulikkust nagu kulda. Üks toob vaikusesse rahu, teine õpetab julgemalt tundma. Ja nad ei pea teineteist kustutama, et nende värvid võiksid kohtuda. Nad ei pea sama ühesuguseks, et nende vahel võiks sündida tervik. Sest armastus ei küsi, kumb meist muutub teiseks. Armastus küsib, mida me loome, kui kohtume. Kui sinu siirus puudutab minu oma, sünnib meie vahele uus joon. Kui minu tänulikkus puudutab sind, saab meie mandala uue värvi. Kui sina annad mulle hellust, või minus avaneda miski, mida ma üksinda ei osanud enda sees veel puudutada. Kui mina kuulan sinu vaikust, võib sinu vaikus saada hääle. Kui sina hoiad minu haavatavust, võib minu hirm õppida usaldama. Nii värvime teineteist, mitte selleks, et teist üle maalida, vaid et meie enda värvid saaksid teise kõrval sügavamaks. Sinu punane ei pea kaduma, sellepärast, et minus elab sinine. Kui kohtume ausalt, võib nende vahele sündida uus toon. Midagi, mida polnud ainult minus, midagi, mida polnud ainult sinus, midagi, mis saab sündida üksnes kahe vaba südame kohtumisel. Kaks armastuse mandalat, kaks erinevat maailma, kaks südant oma piiridega, kaks lugu oma värvidega. Ja kui nad kohtuvad armastuses, ei pea kumbki ennast kaotama. Nad võivad puudutada teineteist, sulanduda ilma kadumata. Sest tõeline ühtsus ei ole kahe